Sunpha ci ni maw guai. Sunpha. Dam kim tek hia le. Mel lunghoih thei mahmah ei guai tuni pen. Amen. Tutnate a nuam thei thei ding. Na a nuam thei thei ding. Na la vo maw guai. Tuni pen suakta taka Topa phat khawm ziahziah ding. Lungsim khempeuh sung khia khawm ziahziah ding. Aina Topa khephung zuan ngiat ding hi hang. Amen. Tuni in ah na haksatna, na damlohnate a kipan Topa in ah a man sem thei hi tuni in. Amen. Ai vekpi in dingto in ah khatvei Topa hoihna pulak khawm ding ni guai. Vekpi in dingto ni aw. Topa hoih hi kei tungah thum vei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, amen. Topa hoih hi kei tungah, amen. Topa hoih hi kei tungah, amen. Ai, Topa hoih hi ka nasepna ah. Inn ngakten ka inn ngakna maw, sangkahten sangkahna. Hihna bangkim ah mate a hoih Topa. Tua ahih manin Topa hoih hi ka nasepna ci ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Ai le, Topa hoih hi mate i pawlpi sungah a hoih Topa hi ngiat ei mate guai. Tua ahih manin Topa hoih hi a pawlpi sungah ci ni aw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah, amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah, amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah, amen. I Topa pen i vaksuk vaktohna zong cingkem ngiat mate. I paisuk paitohna, i nasepna, sangkahna, i hihna bangkim ah hoih ngiat Topa. Topa hoih hi ka bangkim ah, amen. One, two, three. Topa hoih hi ka bangkim ah, amen. Topa hoih hi ka bangkim ah, amen. Topa hoih hi ka bangkim ah, amen. Ai guai. A masa in ah na bat na tantan maw, na nung na mai, na vei na tak, na kinawhsiat vo, na kimaitai siusiau dih vo guai tuni. Dam maw na ci vo. Na ihmu thei hiam na kici vo. A paikhia nuamte paikhia thei minute 1 sung. Ai le, ready na na. Topa kammal Lai Siangtho mun khat sim ning aw. Late nambat 111na, tang 1 pan tang 3na ciang. Topa phat un, lungsim thutangte a omna mihon kikhopna sungah ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna ka ko ding hi. Topa nasepna liana hoih a sa mi khempeuh in tuate kankan uh hi. Ama nasepnate pahtawina le minliatna tawh kidim a, ama thumaanna kip tawntung hi. Amen. Topa thumaanna kip tawntung hi. Ai le tuni i nuntakna, i lungsim pumpi Topa phatna biakpiakna nei khawm ding ahih manin ah, hong nawngkaisak nuam kha nin kha gilo nasepna khempeuh i siansuah ngiat in mataw, eima pumpi ngiat ki-ap in ah, pai lai ding i sanggam lawmte zong cidam tang tun nang, ahi zong i nuntaknate Topa tawh ki-apna khatvei ngen khawm in ah, i hun khempeuh apna nei khawm ni aw. Halleluiah, Topa. Oh, halleluiah, Topa nang na hong, nang na lian hi, Pathian a kilawm Topa. Nangmah kong phat pak. Nang na hoih Topa, ka nuntakna sungah. Pathian a kilawm Topa. Ka pa lian pen ka leitung vantung ah nang bang Pasian dang om kei Topa. Ka nuntak Pasian a lian penpen Topa nangmah tawh kong phat ka hi tai man Topa. Hih phatna biakpiakna sungah ka siangtho Pasian aw, nangmah kong sam uh hi, kong muang uh hi, nangmah mun kong pia uh hi. Nangman na sem, kote mihing pilna siamna, ei le lam le thatang hatnate in bangmah hi kei. Topa nangmah hihna bek hi Topa. Nangmah kong muang uh hi. Hih phatna biakpiakna nangmah kiang kong biakpiakna hong suaksak hi ta. Damlo mite tungah damna, a kihencip mite tungah suahtakna. Oh, Kha Siangtho lamna, nangma kaihna, nangma ompihna, nangma sathau nilhna, nangma lawnnate ngahsak ta. Oh, halleluiah, Topa ka nuntakna, ka lungsim, ka pum, ka hihna bangkim, ka hu ka bai khempeuh na khut kuang hon sungah Topa Jesu Khrih min sungah hehpihna kiam in. Ken bang lian Topa Pasian aw. Halleluiah, Topa min phatna nei khawm ziahziah ni. Bye. I vekpi in ah hih la tawh thathak la khawm in ah Topa'n sem thei hi cih mate. Tuni i lungsim sungah i lungngaih ding ka lunggulh ahih leh Pasian in kamciamna hong pia khin napi pawlkhatte in ah hong kamciam pen tung hak si e. Ahih kei leh kei tungah hong tung nawn lo ding ahi tam maw? Ka kum tam lua ta hi inteh cih bangin ah a lungkia om hi hang. Ahi zongin ah Topa'n tuni in ah bang phawksak nuam hiam cih leh Sarah pen a hun cing khin ta in ah a om laitakin ah mihing ahihna tawh mihing idea tuamtuam semkha in ahihna in, a sepkhiatna in Pasian tawh kigamlasak ahih kei leh tuni dongin gal a piansakna a thakin ah i lungngaih ding lunggulh hang, ute naute. Tua ahih manin ah Topa'n hong kamciam ahih nak leh a hun a tun ciangin ah hong sem teitei ding hi ci-in ah tuni-in Jesu min tawh tha i kipia ngiat hi. Topa'n hong sem ngiat ding hi, Jesu min tawh tha i kipia ngiat hi. Tua ahih manin ah hih la i vekin ah sakhawm in ah, Topa nangmah kong muang hi. Kei sepna, kei hih theihna a muang hi keng, nangmah kong muang hi ci-in ah hih la thak tawh Topa min phatna nei khawm ding hi hang. Topa'n hong sem ding lamen a bei hun ciang i ngaihsutna a ban zo kei phial zong, Topa'n hong sem ding lampi a om lo ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Ka um hi, Topa'n sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi. Na lam I vekpi-in ah Topa min phatna nei to lai ding hi hang. A kipat cil a om Pasian, a om lo panin ah leitung le vantung a omsak Pasian i vekpi-in ah phat khawm lai ni. I khutte beng khawm ziahziah ni maw? lian hi. Nang khut sungah lungmuanna om gige hi Topa. Oh, lungdam ung ei Topa. Nang muanhuai ci ei. Na muanhuaina kong tel zawh loh uh ciangin kote hong hehpih in. Kong tel zawk sem nadingin kote hong huh in Topa. Nong it mahmahnate hong telsak semsem in. Ko ngaihsut bangin nang a kikhel kawikawi Pasian na hih lohna hong telsak in. Zan ni le tuni a tawntung a kikhel lo Pasian nang na hi. Phatdia kilawm penpa zong nangmah na hi hi Topa. A siangtho Pasian nang na hi hi. Siangtho nuntakna siangtho Topa nang na deih hi. Kote hong telsak in. Na sisan malkhat kicing napi, sit nei lo a vekin bua. itna bangin hong phat khin zo kei nung. Aw, nong itna zong tel khin zo kei nung. Halleluiah. Nuam lua ung ei Topa. Lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong na ei. Sit hen la lungsim zong, a ding na kin sa lai hi. Ka lei manpha pen nang na hi. Leivui pan hong lamto hi. Kei nong tomto hi. Lungnop tawh lamna tawh. Sim zawh loh thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih Topa. Lungdam lua ing Topa aw. Tung nong itna kei tung sin hen lo tawh sung zong. Na dikna kei nong tangsak lai hi. Ka nei manpha pen nang na hi Jesu. Ka nei manpha pen nang na hi. Leivui pan hong lamto hi. Kei nong tomto hi. Lungnop tawh lamna nong pia hi. Sim zawh loh, sim zawh loh thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih Topa. Amen. Halleluiah. Lungdam ung Topa, tunin phatna le biakpiaknate sungah nangmah nong kihel manin lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. Tunin Topa aw, lametna bei-in, cihnang thei loin, na kamciam ngah napi lungkia khinin a khawl khin ka om khak zenzen uh leh, tunin Kha Siangtho in a thakin hong lawng ngiat ta in. Na kammal om mah bangin na khempeuh nang sungah piang thei ahihna a thakin hong telsak ngiat ta in. Inn a tun ciangin a upnate a um maimai, a lawp maimai hi loin, gamtatna tawh pankhia dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na itna nong tangsak manin lungdam ung. Minphatna vangliatna khempeuh nang kong pia kik uh hi. Jesu khat bek min suang ka nuntakna uh le ka hun le ka vai khempeuh kong ki-ap kik uh hi. A vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen, amen. I vekpi in Topa in thupha hong pia ta hen. Nuam i sa hia guai? A kuamah peuh a suakta ngiat dingin lamen ing ei guai. A tui suak kim ngiat ding lamen ing maw, nuam mahmah ei. Hai, eite tawh hong omkhawm tua Kha Siangtho, Topa ompihna bek hi mate. Topa khutbetna pia khawm ziahziah ni, tua Topa Kha Siangtho. Halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah hang ei, phatna biakpiakna makaih Ahi praise and worship team te zong khatvei khutbetna pia dih ni guai, lungdam mahmah hang ei. Mailamah Topan zatsak semsem ngiat ta hen. Ai lungdam hang, hunte a ban zom to ni aw guai. Tua kipanin ah neihsa tawh biakpiakna lamah paito ding hang a, sumpi apna siapa Sia Thawn in Topa kammal Lai Siangtho simna ahi zong sumpi apna teng nei ding, tua khit ciangin ah thuzaksakna department kim panin a om bangbang thuzaksakna, tu le welcome-na, tawh meisetna khawng ahi zong upate lam pan nei to ding a, tua khit ciang Topa min phatna, Pa Khup, la thak liklek dan hi guai. Ngak la hang ei. Tua khit tak ciangin ah siapa huam thungetna cih bangin ah a banbanin tua ciang a kizomin ah a sam hi ni maw. Khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. I theihsa mah bangin ah sum tangin a puakha lo i um zenzen le online ah kipia thei cih khat veivei i mangngilh kha thei zel ahih manin ah tua online panin a gamla omte zong tuni nung kikhop thei lo hang un ah Zelle panin ah kipia thei hi cih le tua ciangin ah sumpi i don nawn loh i theihsa hi mate. Tua hi in ah hih tengah kilut phei in ah amah tengah sum bawm um a, khat veivei ciang kilut phei suak kha in ah kimangngilh suak kha thei ziau e maw. Tua hi in ah den ciang a pia nai lo, citpiakna hi zong sawm a khat a pia mangngilh khawng i um khak zenzen le zong hun man ciang kikhia thei veve lai hi cih hong phawksak ing. Sumpi apna dingin ah Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciang sumpite ap ni. Korin nihna a lian 9 a neu 6 le 7. Note in na phawk ding uh thu panin kaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zahciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khaici i vawh leh a gah, a gui, a kila dih dan hi ei mate. Sumpite apna nei ni. Vanglian Pasian, mong nei lo itna tawh kote hong it a, sit nei lo in ah kote tua itna hong lakkhia, tapa khat bek neihsun nangawn piakhia in kote mawhna tang dingin sihna zah dongah phalna tawh itna kote tua hong lakkhia. Tua bang nong lah nadingin ah kote hoihna, phatna, kilawmna khat zong nei lo hi mah ta le ung, nangmah itna Pasian na hihna tungtawnin kote tungah cimtak ngei loin tua bang itna hehpihna nong lah manin na tungah ka lung uh dam hi. Tua lungdamna tawh tuni-in nangma kiang panin ka ngah uh sum le paite, nasep silbawlna pan ka ngah uh sum le paite, Topa, sawm a khat, citpiakna tuamtuam, building fund-te, anpalte, Topa Pasian, kipiakkhiatna tuamtuamte na khephungah kong pia kik uh hi. Nangman thupha hong pia inla, a piakhia mimal kim nuntakna ah nangma kammal um mah bangin, Topa Pasian, a gah tampi lo kikin, amaute nuntakna ah kha thupha, taksa thupha ngahin, dam lo mite in damna ngah a, suakta lo mite in suahtakna ngahin, Topa, nangma piak hih leitung tawmvei ka nuntak sung unah nuntak khansauna thupha le Topa Pasian, a khut uh tawh a sepna thamante uh lo ngiatin, nekha ngiatin, Topa Pasian, lo ah thupha, nasepna thupha, khuapi thupha, Topa, nong piak ngiat nadingin ah piakhia mimal khat kimciat nuntakna ah nangma hoihnate hong kilangsak ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, hih sum le paite, piakkhiatnate khempeuh nangma kiang kong tun uh ciangun, a kizat a kizekna munah sum siangtho sung manpha suaksak inla, a puk mite khanlawhna, Topa Pasian, nangma thu sungah a thahat zo nai lote in thahat semsemna a neih lawh nadingin ah, khuamial gam a dingin ah khuavak a tangsak sum le paite nong suahsak ding utin, a siangtho a namtui ah nong sansak ding utin, na hehpihna phatin Jesu Khazih min siangtho suangin sum le paite khempeuh na khut kuaksuah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuna thuzaksakna a nei dingte khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Shalom. Nopisa hia guai. Phatna le biakpiakna sungah hopihna, Topa ompihna a thakin a mutek dingin kilamen ngiat hang ei. Phatna le biakpiakna hong makaihsak a tate teng khatvei khutbetna tawh pahtawina pia dih ni ei guai. Lungdam mahmah hang ei. Topa na tate zong mailamah Khazih le pawlpi a dingin hong zatsak semsem ta hen. Ina, tuni maitang thak muak ding, Lulun te nu ta mate nu Nuanuam te hehpihna tong ding, dingsak thei uh dia. Georgia State pan mate hong pai uh hi ei. Ina, lungdam ei, na tu kik vo le, nungkum, tukum sung ei a, hong tun hun, nungkum sung maw, nungkum sungin Kawlgam pana mate a pasal pen kei a dingin ka tute hi na, amah pen U Suan mate Summangpa dingin a tu suak ve mate sanggamnu tanu hi cih kipulak nuam hang ei a tomno in maw. Tuni in nong kikhop man un nakpi takin lungdam, pawlpi min tawh lungdam ko ung. Na lunggulh uh thupha na sanna uh hi ngiat ta hen cin zong hih lai mun panin thupha kipai hang ei. Na pa uh zong Pa Dal, a pa pen Pa Dal hi na thei zong pawlkhat um kha ngel ni na, sushi sem ahih manin amah bel hong pai thei lo suak in te mate. Ina amah zong phawk hang ei. Ina tua lo maitang thak muak ding i um hia guai? Um khang mate, i vekpi in Topa maipha a zong mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Online pana hong kikhawm tate zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Thupulak ding pawlkhat um in, kei bel ka mizia khat tawmkhat mi a aana nam pian ka hih mana ka gen ding pen ki-ip ip, ki-ip in, tuni pawlkhat hong gen ding ka hih manin mate genkhel hawmkhel am khak le zong, i kitheihsiam nang cih tawmkhat hong pulak khol masa nuam ing ei. Ina khatna ah building fund upna kamciam vai mate, upna kamciam a pia nuam lai peuh zong kipia thei lai in, kei tung ahi zongin, Pa Cin tung ahi zongin kipia thei lai hi. Building fund makai, building sumkem makai pipa mate Pa Piang tungah zong kipia thei hi cih kiphawksak nuam hang. Tua khit ciangin sumpiak dan pen a cash in zong kipia thei a, Zelle ah zong mate hia, i bulletin tunga a um, szbc2015@gmail.com pan kipia thei in, hehpihna tawh na piak hunhun uh ciangin sumkem pa, building sumkem pa ahi mate Pa Piang Singpipa message na na puak nang uh cih zong tuni in, huhna kingen nuam hang ei mate. Ina, gentehna in, building fund 1000, 2000 maw, upna kamciam pia in gentehna 500 bang pia thei phot cih khawng ahi zong mate ki-um thei ahih ciang tua pen i piak tak ciangin message tomno khat, phone tawh i ho kei zong mate message puak le hang in amau sumkem ta ding a tampi tak huh ding hi cih zong kiphawksak nuam hang ei. Tua khit ciang, lungdam koh ding khat cian lai, Easter Sunday ni a mate, Easter Sunday ni a, thawhkik ni in nek le dawn bawlsak a tate mimal kim khat ciat ahi zongin i nek i dawn i man khit ciangin kuang le ke hong sensak a tate, i sanggam, i u, i nau mate, i nu i pate mimal kim khat ciat a gim a tawl khempeuh tungah pawlpi min tawh lungdam kohna nei hang cih tunin a thakin pulak nuam hang. Tua khit ciang hia i restroom tawh kisai in, khatvei bek hi nawn loin nihvei thumvei hita ahih manin hehpihna tawh i tate zunbuk a pai ciangin i va zuih nang ahi zongin hong kai pian leh mate nu le paten i etzel nang, a hang pen uah Ci-in khutsawpna mate, khutsawpna nung a pen i khutsawp zia ding hi a le khat, plastic bag khat tawh kikoih e maw. Tua pen i nauten a sink i, a tap, a water tap, bang hi ta, tuimuk mate, tuimuk nuai a na na dawh phei se uh in ah tui na hong uh e. Na hong uh ahih cianga a sink sunga lut loin a pua sual a na luang kha zel ahih cianga mate, tua pen a hun lapa muvat kei leng, restroom sunga tui na kicing thei in ah tua pen nih vei thum vei hi khin ahih manin ah, nu le paten i tate mate, i kepcing, i et pian nang cih mate tua kiphawksak nuam hang ei. Security ten bel na mu zel uh in a yang khat veivei amau zong a hun lap lian a mu lo e, tui na na kicing gawp khit hun zong um, a kicin ma zong a lap uh um in a maw. In tua huhna kingen nuam hang ei. In ah huhna ang tam pian ding hi ei tuni dena kong pulak khol dana. In ah tua khit ciang hehpihna tawh, tun zong a tamzaw bel hi lai hi ta leh, ua i biakinn ahi ta leh, tutang tangsam in ah praise and worship team te mate, i musician te ahi zongin ah, hia a mai-ah nungkum kum khat phata mate, nungngetna uh tawh kizui in ah, tutna hong ki-awnsak ahih manin ah hehpihna tawh, i tutna ding mun mah ah nung tutsak nang uh, i ta i nau ten mate, mailama i new generation ten zong ngetteh ding hi pah ding, gentehna la a sa ding khat om cianga, ua a nung pek pan ahi zong a pua pana i va paipat cianga mate nget lawm pha lo in ah tua zong, i hanciam toh lai ding huhna ngen nuam ung ei. In ah tua khit ciang, khualzin ahi mate, Pa Kamte dam maw veh cin, Pa Kam a sanggamnu ngap lo ahih manin ah Atlanta, Georgia ah, zan ni in dam maw veh dingin pai ci ahih manin thungetna mate phawk ni, dam mawhte dam nang le Pa Kamte zong cidam taka hi lai in tun kik nang. Tua khit ciang a tawpna ah, ZIC Charlotte Zomi Innkuan, Zomi Innkuan Charlotte member mate, member form nunga, i pawi a pulak uh om mah bangin ah tua a phih nai lo pawlkhat ki-um lai ahih manin ah, kei dana maw mangngilh thei zel na om khak uh leh, ia tu laitak pen, dente i ciah ciang Pa Suan Muangmuang pan, biakinn mai-ah a form na nei ding ahih manin ah, a formte i fill up sak nang, mi khat ciang bel member fee pek nih maw, dollar pek nih ta hi cih ken, tua amau hong pulaksak in ci ahih manin ah hong pulaksak hi ning in, tua teng pawlpi lam pan thuzaksak ding hi inteh, in ah department dang lam pan a om dia, khangno lam pan a om kei leh, a zom ah Pa Khup tunpipa phatna langsa ding mate, khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Ai le guai. Lungdam ei leh Topa min phat thei ding a mate. I nuntakna Topa in hawi lai men Topa tawh lungdam thu ko masa ing ei. In ah Topa min phatna la ka sak ding pen ah, bangci dia. Kei zong bel kisuang pian e maw. Sa zelzel kei ciang a. Ahi hang Topa in la ang pia pia in ah sa kei zel leng la maw taw. Uih thei e maw. Tui mun kha kikholkhol le uih dan a maw taw. Ahi ciang a Topa in pia i mana Topa min phatna ang nei dih hing cih leh. Hih la pen a thulu hung uk hung umpih Topa hi in maw. A masan music tumte khutbetna ang piaksak vo guai. Amau zong hun tampi bei a mate. La khong i sak nopte, music te a kimai a thin maw. Lungdam mahmah music team te zong maw in. Hung uk hung umpih Topa cih la i deihna bel humpi kua sung, ngapi gil sung, meikuang sung, tuhunte tuate om lo hang i nuntakna ah humpi kua sung a bang ahi maw taw, um thei e maw. Ahi zongin ah tuate a ngumpih Topa i ki-uksak nak le mate, Topa in ngumpih dih hi. Kawlgam ah kumpite in hih lai ei ung uk thei lo e mate. Tua hi ciah Topa in i ki-uksak nak le Topa in eite ung umpih dih hi, ung sik dih hi. Lawhcin Topa i ki-uksak nak le lawhcin daupaina Topa sung om hi cih mate. hong uk hong ompih Topa cih tawh Topa min phatna nei ning ei le. Sun Tua leh tun a huam thungetna siapa maw, khutbetna tawh muak ziazia ni le. I hunte ciang kalsuanpih Topan minthanna ngah ta hen. Topa min phatna hong nei tunpipa, Topa na la thak tampipi hong piaksak lai ta hen o. Lungdam mahmah hang ei, thungetna nei ni maw. Vanglian Pasian, tuni na bawlsa ni thak sungah nangmah na tate thupha hong pia in ah, ka hoih man uh, ka kicin man uh hi peuhmah loin, nangmah na biakinn sung tung thei dingin ah khentat theihna le nangmah nong puak manin ah, ka pumpi mahmah uh tawh hih mun nong puak manin ah, hih lai mun puak Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah hih lai munah hong kihel nuam, pumpi mahmah tawh hong kihel nuam hi mah napi in ah, hong kihel zo lo, Topa Pasian aw, cina lunate nangman thupha hong piaksak in, khualzinte thupha hong piaksak in. Tulaitakin khualzin ahi pakamte, nuniangte ahi zongin, khai ahi zongin ah, Topa nangman thupha hong piaksak inla, a khualzinna uh zong lawhcingin, cidama khualzin ahih mah bangin ah cidam takin ah inn lum lo lum nangman puak kik ta in. Bek tham lo in ah, tuni lamet lohpi in ah cina vat ahi Sia Sawmbawi ahi zongin ah, Mary te unau a kipan tuni in ah Topa Pasian aw, nangmah in ah Topa a dam lo kote theihpih khak loh, a na a sa ka om leh zong Topa nangmah in ah natnate panin ah dam siangthona thupha hong piaksak in ah hong tung ding hun kikte ah Topa Pasian aw, biakinn tunzawhna nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah naupai ka nute uh thupha hong piaksak in. Naupai hun sung Topa hong cingkem in, a ni a hun a tun ciangin ah nu le nau cidam in ah kikhenkhen, nau maitang thak ka muh ka muak theih un zong nangmah in ah thupha hong pia in. Pawlpi sungah Topa khalam thanem zawngkhal in ah biakinn tun sawm lo, biakinn pai sawm lo, khentatna a nei lo, biakinn pai ding khentatna a nei lo khalam thanem zawngkhalte, nangman a lungsim uah na it lam, na hehpih lam Topa a thakin phawksak inla, biakinn tunnopna lungsim, tunzawhna tha hong guatsak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni-in pawlpi sungah nangma hehpihna tawh ministry nong piak, naupang kipattahna ahi zongin ah, khangno kipattahna, thungetna, thunget kikhopnate, biakpiak kikhopna hi a tuamtuamte tungtawnin Topa aw, gupngah nai loten gupngahna kibehlap, gupngah mi kibehlapna, nangma zia le tong ka tel semsemna uh, Kha Siangtho tawh kidimna, khamitna, nangma thu le late a thuk zaw a zai zaw a ka muhna uh, biakpiakna, kikhopna, kikhawlkhopna ahih theih dingin zong nangma min tawh kikaihkhopna, nasepna khempeuh hong lawhcingsak ta in. Pawlpi panin ah mapanpihna ka neih uh hi. Mun tuamtuam a um missionary-te phawk ung. A sepna a bawlna uah lawhcingsak in. Mihing lam pan amaute kisapna khempeuh ko sik zo lo ka hih manun, a kisapna uh bang nangman sikin guanin, a sepna a bawlnate uh cidam taka maban a zom thei dingin zong thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah tulaitakin ka lunggulh penpen uh khat lakah a kihel ahi ka maban uh Topa, church building neih ding mah, ka maban uh vai lianpi khat nei ung. Topa, nangman thupha hong pia in. Vai khempeuh hoih pen kalsuanpih in, nong piaksa biakinn thak sungah pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong cidam takin ah biakpiakna a nei thei dingin ah, a sawt lo in ah biakinn thak ka neih zawh nadingin ah nangmah in ah thupha hong pia in. Pawlpi sungah tulaitakin citizen ahi zongin ah social ID green card a kipan status tawh kisai a buai lai pawlkhat om ka hih man amaute vai zong nangman hong ompih in ah, hih USA gamah lungnuam taka ten theih nadingin ah Topa nangmah in ah vai khempeuh nangmah in ah hong zopsak ta in. Sangkahte sangkahna, nasemte nasepna, inn ngakte inn ngakna, nangma na ka sepna ka maban khempeuh uah nangmah in ah citak takin ah ma a pang thei dingin ah na tate thupha hong pia in ah lawhcinna thupha hong ngahsak ta in. Summer sung ka sep sawm ka bawl sawm uh, vaihawmna youth camp ahi zong, children camp ahi zongin ah, pawlpi sungah gelkholh gelkholh loh, ka sep ding uh vai tampi tak om ding ahih manin ah, te khempeuh zong a hun a cin ciangin ah nangma deihna tawh kituakin nangmah in ah hong semsak, hong bawl theisak in cin zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Tulaitak pawlpi sungah zi le pasal innkuan kim nai lote zong Jesu min tawh thupha pia ung. Sapnate, mabante kihong in ah a sawt lo in ah nupa innkuan kisuktuah theihna hunpha nangmah in ah hong ngahsak in cin zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Topa, tulaitak ka gam ka lei uh ahi zongin, hih USA ka tenna gam mahmah uh ahi zongin ah leitungah gal le sa tawh a kidim hun siam mahmah sungah a om ka hih lam uh kiphawkin, Topa, nangmah in ah na tate thupha hong pia in ah, nang tawh lo in ah bangmah ka hih loh lam uh, ka om umna mun vuah Topa nang hong phawksakin, nangmah tawh kinai takin ah a nungta dingin ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Tuni nangma hehpihna tawh ka sanggamte uh, hiah Nu Nua Nuamte nuta zong hih lai munah biakpiakna kote tawh nong neihkhawmsak manin ah lungdam ung. Nangmah in ah thupha hong piaksak in. Amaute maban USA hong tun uh zong sawt nai lo ahih manin ah maban zong vai tampi tak nei kha ding hi. Hihte khempeuh nangmah in ah lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Innkuan nuam hong hi tosak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni biakpiakna hun sungah hih ciang hong kalsuanpihna tungtawnin na tungah nakpi takin ah lungdamna thu kong ko uh a, ka neih lai hun khempeuh uah zong nong ompihna, nong tonpihna hong musakin, Topa Pasian, nangma hoihna tampi tak musa in ah, lungkim lungdamsa in ah Topa inn lam a zuan kim ciat na tate thupha nong piak ding lunggulhin, sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh hi, Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Nuam mahmah mawk ei mate guai. I hunte nuam i sa hia guai? Nuam sa mahmah mawk ing ken bel. Ina lungdam mahmah hang ei mate. I hunte tu ciangciang zawhpih Topa tungah lungdamna ko hang ei. Ina sumpi apna neihsak Sia Thawn ei zong, Topa min phatna neihsak Pa Khup ei zong mate. La thak, kei bang nong tha na ngahna vua guai. Kei bang tha ngah peuhmah hi ngei. Hihte pawl pen ki-en thei hi kei mawk. Kei zong khatvei eng pian e. Sanggampan la phuakphuak mawk ei te ciang ka kisin leh hong suak vet kei ve aw. Hi thei vet kei. Topan piak ciangin na a kingah ahih lam mate. Tel hi ngei. Ina thuzaksakna ang nei Chairman Pu ei zong, a huam thungetna ang neihsak Siapa, Siapipa ei zong mate, lungdam hang ei. Siapa zong amah zan teng, zan hal teng dam lo mate, Topa na cidamin tuni eite tawh biakpiakna ang nei khawmsak zo ahih manin Topa hoihna, Topa tung lungdam ko hang ei mate. Ina, ma laibu nunga secretary pu in zaksak mate laibu, ma lai-ah lungdam kohna ei zong thungetna pulakna a nuam peuh ciang zaksak um lo dan hi mate. Kuamah um lo. Ina a hiang at man lo a, hong phu velval khawng na om na vua guai. Lungdam koh ei zong, tetti khanna ei zong a nei nuam peuh pai ve vua. Tuni pen hih ziahziah dih ni guai. Sun zong sau ta mate. Om na? Om lo maw? Mailamah na kiging bo maw? Kei bang zana ka gen dan ma, guai, leitung i nuntak sung maw? Bang hampha kisa pen na hiam cin tu laitak khatin dong dih hi le pen. A nungta Pasian mate. A nungta Pasian, vantung leitung a bawl, a vanglian, a nungta Pasian um kha, phat kha, amah thu um mi ka hih khak mate, Khristian mi khat ka hih khakna pen. Hih pen angtang penpen in, sia a dawng dih hi ngei tu laitak maw? Bang hang hiam cih leh, leitung vantungah, guai, lungnopna pen Topa sung bek lian mah um mate. Gim le pam ahi zong, haksatna tuamtuam um, Topa bekin lungnopna hong pia thei mawk hi. Tua ahih manin ah, tua Topa pen mimal in sang kima mate. Phatna biakpiakna bang maw tawh guai, Nipi ni khawng, Sani nitak khawng biakpiakna i neih pen, zana ka gen dan ma, bang hang Khristiante Nipi ni sim biakinn pai den, pai, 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 Nipi ni sim, Sani ni sim pai den, thu hilhhilh kul den hiam cih khat um e maw? Ahi zongin ah, hihte i nuntakna hong suahsak zel, Topa tungah tha kila zel, tha kila zel, Topa tungah lungdam kiko mate, tetti kikhan ahi zong thungetna, tuate nisim a tha hong dim kik zel na hi mawk e maw? Tua ahih man tua Topa i biak khak, i phat khak mah nuamsa ing ci-in ah, ken khatvei a thakin gen nuam ing. Tua ahih manin, i nuntakna sungah khat veivei, guai, Pasian bang a bia kha lo, biakinn a pai lo hi zenzen leng maw? I leitung ci le sa tawh kidiah kha peuhmah leng maw? Ka laisai, hi thei vet kei. Ki-um meimai gawp in, ni, tuni bang ni hiam zong kithei vet lo ei na. Ina, Nipi ni khawng thei setset a biakinn pai, thu um mite tawh kimukhawm a, kimaitai a, Pasian min phat khop pen, leitung vantungah hih pen vangam malep a nuam penpen hi ci-in ah tuni ken hawmsawn nuam ing ei. Ai le tuni ngaklah mahmah mate, siamahnu, Topa kammal tawh hanthotna hong pia ding siamahnu, i vekpi in ding ton khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Halleluiah. Hunte a tawp dong maw, siamahnu in la suak ding hi maw? Halleluiah. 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 I phat ziahziah Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Mipi tukik nai lo in ah Pasian kammal simna nei khawm ni maw guai? Tuni i thalak khuk ding a kong teel Lai Siangtho mun nih hi in ah, a masa in Late nambat 139, tang 7 pan tang 10 sim masa ni. Khat, nih, thum. Nangmah a pelh dingin koi-ah pai ding a, nangma omna panin koi lai-ah taikhia ding ka hi hiam? Vantungah kahto leng tua lai-ah nang na um ding a, leinuai misite gamah lupna bawl taleng zong tua lai-ah zong nang na um veve ding hi. Leimong pekah lengin tuipi mong pekah um taleng zong tua lai nangawnah nangma khut in kei hong paipihin na khut taklamin kei hong len ding hi. Mun khat sim lai ni. Jeremiah a lian 23, a neu 23 pan 24. Khat, nih, thum. Kei pen mun khat bekah a um Pasian ka hi hiam? Mun khempeuh ah a um Pasian hi lo ka hi hiam? Topa in kong ci hi. Mi khat peuhpeuh kei muh loh dingin busim thei ding ahi hiam? Topa in kong ci hi. Leitung vantung mun khempeuh ah ka um lamtak thei lo na hi uh hiam? Topa in kong ci hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in eite tan ciat a dingin Topa na thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, mipi vekpi in tukik ni. Pasian in thupha hong pia in, ni khat khit ni khat i nuntakna teng kem a, tuni ama thawhkik ni, Nipi ni siangtho ni-ah biakpiakna lui kik thei dingin mimal hizang kaikhawm i biak Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni pen i thulu ding na upmawh uh khat um tek ding mete. Tuni in ah i thulu dingin ah Pasian hihna cih khat gen nuam hang. Tua Pasian hihna sungah kikum hi leng, ahih kei leh Pasian a hihna khat gen o ci leng i gen ding khat tek um ding mete. Attributes of God mete, Pasian a hihna bang hiam ci-in kidong leng khat tek um ding ci ni in ah. Pawlkhatte in Pasian pen itna Pasian, ahih kei leh unity hi, ahih kei leh Trinity, eternity, infinity mete. Pasian in ciangtan a nei lo Pasian hi. Thumgawm Pasian hi. Ahi zongin ah i gen nop tampi tak um ding, khat tek ci ni. Tua hi kei leh nungkal bang Good Friday kibawl, tua khit ciangin ah Sunday ni hong tung mate, Easter Sunday, thawhkik ni kibawl, a thokik Pasian hi zong kici thei in ah, i Pasian ama hihna tampi tak um in tua teng bek hi lo, a gen tek hi leng, Pasian pen kei hong siampa hi, our creator mate, tua hi kei leh provider. Khat peuhpeuh i gen ding tampi tak um ei guai. Pasian hihna tunin kikum leng. Tua hi kei leh thuman thutak Pasian hi, the truth mate, righteousness. I gen ding tampi tak um ei. Tua hi kei leh ka damna Pasian, damna Pasian hi, healer hi, creator hi, cih bang. Hong siam, hong bawl Pasian hi cin i gen ding tampi tak um hi. Tuate sung panin ah tunin ah bang thulu hong teel ka hiam cih leh, Pasian pen mun khempeuh a um Pasian hi cih mate, omnipresence. Mun khempeuh a um Pasian. Omnipotence um mate, omnipotence i cih ciangin ah vanglian Pasian hi cih zong um in ah, tua khit ciang omniscience, na khempeuh a thei Pasian hi cih zong um in, a tuamtuam i Pasian in hihna nam tampi tak nei a, i gen ding tampi tak a omte sung pan tuni-in ah i thulupi dingin ah Pasian hihna ahi, mun khempeuh a a um Pasian, omnipresent, mun khempeuh a a um Pasian cih thulu hong teel ing. Tuni-in ah bang hangin ah hih ci bangin mun khempeuh a a um Pasian ci-in ah hong teel ka hiam cih leh, i nuntakna sungah Pasian pen kha ahih manin hun khat sungah mun tuamtuam, mun khempeuh ah om thei Pasian hi. Halleluiah. Tu laitakin hih lai-ah Salom pawlpi, Salom biakinn sungah a om mah bangin ah mun dang gam dang, Kawlgam ah, Malaysia ah, mun tuamtuam ah, mun khempeuh ah, hun khat sungah mun tuamtuam ah om thei Pasian hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua pen maw guai, Israel mite in, Judah mite in na um lo, na pom lo uh hi ei. Tua na um lo, na pom lo ahih manin amau bang dan a um uh hiam cih leh, Israel gam bekah, hih gam amau tenna gam, Israel gam sung bekah a nungta Pasian um hi ci-in ah Judah mite in na na um in na na pom uh hi. Tuni-in i thulu nuai-ah bang teel ka hiam cih leh, hong umpih den Pasian, ei tawh a omkhawm Pasian, a tawntunga hong nusia ngei lo hong umpih den Pasian cih thulu a nuai-ah i teel a, Emmanuel Pasian eite tawh a tawntunga hong omkhawm den Pasian hi ci-in tuni-in ah thulu nuai a khatna ah gen nuam hang. Tena i gen mah bangin Israel mite in, Judah mite in ahih leh amau gam bekah, a tenna gam, Israel gam sung bekah a nungta Pasian um in, a nungta Pasian in, a vanglian Pasian, amau tenna mun bekah ama vangliatna kilang hi ci-in ah a um a sangte uh hi a, Thuciam Lui sung i et ciang tua mun tampi takte sung panin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Syria galkap mangpa ahi Naaman pen phaknatna nei hi ven maw? A phak pen kuamah gen ngam lo, a za lian khat lah hi e, ama maizum mahmah kiukiauna, a lungsim a suahtak het lohna khat na um kiukiau, tua in ah phaknatna na hi mawk e. Tua laitakin ah Israel mi numei no khat nasem nei ahih manin ah Naaman ii a zi in, tua a zi nasemnu, innsung nasem Israel naupang numei nonu in ah, ka pu pai henla, hua Israel gamah kamsang Elisa kiangah pai, kamsangpa kiangah pai in ahih leh dam ding hi ci-in ah gen a, tua tungtawnin ah naupang no thugen ci loin Naaman pai takpi in ah ci ni, tom gen in, a sau in gen diat dua leng kai lo ding ahih manin, Naaman va pai takpi in ah Israel gamah hua Elisa, kamsang Elisa upna va pai-in Jordan gunah sagih vei va kipapin damna ngah mawk hi ei guai. Tua damna a ngah ciangin ah, tua Israel gamah damna a ngah ciang bek hi loin, kamsangpa kiangah bang gen hiam cih leh Naaman in ah khuan ngen in ah, hih gam panin ci guai, a Lai Siangtho mun sim nawn kei ning in ah, Kumpite Kumpite Masa a lian 5 a neu 17na sungah la sakol nih puak khop leitang ngen ci ei guai. Naaman in maw, Israel leitang bekah, Judah mite gam le a leitang bekah Pasian vangliatna um hi ci um ahih manin, tua gam leitangte i a leitang ngiat pua inah a gamah ciahpih, Syria gamah ciahpih inah, sakol puak nih leitang tawh a gamah ciah kik hi ci hi. Manpha sa hi. Amau gam bekah a nungta Pasian um hi ci um uh ahih manin tua leitang va ciahpih hi. Tua dan mah a khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah ei zong Lai Siangtho sunga i simsim Judah mite dan mah a khat veivei ciang ken lungngai zel e. Pasian pen mun khempeuh a um Pasian, omnipresent um mah napi hang, sang mah napi hang, khat veivei ciang hua lai mun bekah, hua mual siangtho mun bekah a nungta Pasian um khong i sak hun um kha thei e. Ka neu lai cin inah, i gamah mual tung khawngah thungetna om hi ven maw? Tua ciang singlamteh khawng mual tungah kiphut inah, singlamteh phungah pai inah thu kingen zel e. Tua khit cianginah Kalmel mual khawng kiphuan mete tua hua, Kawlpi phak ma deuh a cin inah, tua khawngah zong kei kah ngei e, kah ton thungena pai ngei cinin. Pawlkhat ten cin inah tua Kalmel mual leitang pana lei khawng pua i kile, a tui khawng va dim, a tui khawng puan a inah ciah inah dawn. A leitang ngiat damna om hi ci um e. Tuninah tuate a huiphan ka hi kei a. Tu i nuntakna sungah Israel mite upna ahi, Judah mite upna, amau gam le leitang bekah Pasian in na lamdang sem. Amau i tenna mun bekah Pasian vangliatna um, Pasian umpihna um hi ci a up banginah a umte hi lo hanga, mun khempeuh ah a um Pasian, mun khatah tu laitakinah na lamdang mun dang a sep theih mah bangin hih Salom pawlpi, Salom biakinn sungah zong na lamdang a sem thei Pasian hi cinah tunin a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua khit cianginah Israel mite in amau gamah a gam le a leitang bekah Pasian um hi ci a up khit uh ciang bang um lailai uh hiam cihleh Jerusalem khuapi bekah Pasian nasepna om hi. Jerusalem khuasung bekah Pasian um hi ci um lai uh ei guai. Tua pen bangah kimu hiam cihleh Lai Siangtho sungah, Daniel Lai Siangtho sungah Daniel inah galten a gam uh a sim ciang, Babylon kumpi in a gam uh, Jerusalem khuapi, Jerusalem leitang a lak khit uh cianginah Jerusalem khuapi panin khangthak tampi tak a gamah ciahpih nam ciang Daniel kihel kha inah tua Daniel le a lawmten a nungta Pasian mite gam le leitangah bia uh a, ahi zongin guai Daniel a lian 6na sungah bang kimu thei hiam cihleh Daniel inah, Daniel a lian 6na sungah Daniel in a hih ngei mah bangin a inn tungah kah inah tawlet lam ngah, tawlet tung kongkhak ah nga in Jerusalem khuapi lam nga inah thu thum vei ta ngen hi ci ci ciate. Tua inah Jerusalem khuapi bekah a nungta Pasian kiangah nget theih dinga tuat ci ni. Tua ahih maninah tuninah bang gen nuam i hiam cihleh mun khat bekah a um Pasian hi lo a, mun khempeuh ah um inah mun khempeuh ah na lamdang sem thei a, hun khat sungah mun tuamtuamah a nungta Pasian um inah a kibia thei Pasian a biate hi hang. Topan minthanna tang ta hen. Tua khit cianginah Judah mite in Egypt gam pan Canaan gam zuan inah a pai uh ciang a makaipa uh Moses, Pasian in makai Moses hopih in tua tungtawn inah Pasian inah Israel mite a tuam vilvel a Pasian umpihna a theih nang unah bang pia hi ta guai? Thukham singkuang pia hi ven maw? Tua thukham singkuang sungah bangteng um hiam cihleh thukham a kigelhna mualsuang umin, tua khit ciangin ah manna moh umin, tua khit ciangin ah a sungah Aaron ciangkhut zong um a, a selkik Aaron ciangkhut um hi. Tua teng a um thukham singkuang um umna bekah a nungta Pasian umin, a nungta Pasian in tua mun bekah na sem thei hi ci-in ah Israel mite in um uh hi. Tua ahih manin a tuntunna vuah biakbuk lamin tabernacle sung bekah Pasian in na sem a, tua tabernacle sung, biakbuk sung bekah a nungta Pasian um hi ci-in ah a um a sangte uh hi. Tua khit ciangin ah gal a sim uh ciang, a gal simna mun vuah tua siampite in thukham singkuang pua-in, tua thukham singkuang a um leh gal zawhpih hi, Topa umpihna um hi ci-in ah a sangte uh hi. Hua Joshua, Moses a makaih khit ciang Joshua in a zang lai-in ah, Moses sih khit ciang Joshua in ah Israel mite hong makaih ciang Jordan gun kantan uh hi ei guai. Jordan gun a kantan ding un ciangin zong Pasian umpihna tua thukham singkuang pua-in siampite i sik masaksakna, kal khat a suan leh a tui kangin kal a suan simin ah, Pasian umpihna mu uh a, tua munah Jordan gunpi a luang ziahziah Jordan gunpi hong kantan uh hi. Topa umpihna tua thukham singkuang tungtawnin ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Israel mite i ngaihsutna ahih leh mun khat bekah Pasian umin, mun khempeuh ah Pasian um lo hi. A gam a leitang bek vuah, Israel gam bekah Pasian umin, Jerusalem khuapi bekah Pasian umin, thukham singkuang bekin Pasian umpihna um hi ci um uh ahih manin, Pasian in kamsang Jeremiah hopih in, bang tawh hopih hiam cih leh, tena i sim Jeremiah lian 23 a neu 23, 24na sungah, kei pen mun khat bekah a um Pasian ka hi hiam? Mun khempeuh ah a um Pasian hi lo ka hi hiam? Topa in kong ci hi. Mi khat peuhpeuh kei muh loh dingin busim thei ding ahi hiam? Topa in kong ci hi. Leitung vantung mun khempeuh ah ka um lamtak thei lo na hi uh hiam? Topa in kong ci hi, ci. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah i biak Pasian mun khempeuh ah umin, mun khempeuh ah hong tonpih, koi mun koi mun ah om ta leng, mun khempeuh ah i um umna, i tuntunna, i dinmun a thei hong tel i biak Topa a neite hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Thulu nihna bang gen nuam i hiam cih leh, Israel mite in a nungta Pasian mualtung bekah Topa in umpih hi ci-in ah lamen uh hi, um uh hi. Israel mite bek hi lo-in ah, a gal uh Syria galkapte, Syria kumpite in zong, hua Israel mite pen, hih Judah mite pen a nungta Pasian, a biak Pasian un mualtung bekah gualzawhpih hi ci-in ah um uh hi ei guai. Tua bang Lai Siangtho munah kimu thei hiam cih leh, Kumpite Masa a lian 20, a neu 23 panin ah kimu thei hi. Kumpite Masa a lian 20, a neu 23 panin kimu thei a, 20na sung bup sim lengin ah tua thu kimu thei hi. Syria kumpi in Israel mite hong sim uh hi ei guai. Israel mite hong sim ciang, amau Syria kumpite bek hong kuan lo-in ah, amau galhang teng tawh, sakol leng teng tawh, tua khit ciang gam 32, kumpi 32 siyung in ah tua teng tawh Israel mite a sim dingin ah Syria kumpi Benhadad hong kuan mawk hi ei guai. Tua hong kuan ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh, hih Israel mite sim dingin ah hong kuan uh ciang, hih Israel mite pen ah mualtung bekah Pasian in umpih hi cih a muhna uh, tua mualkim tengah Pasian in Israel mite galzawhpih hi guai, tom gen ni. Tua khit ciangin ah hih mualtung bekah Pasian um hi cih a up theih nang un ah bang thu teng um hiam cih leh, Thuciam Lui sungah i et ciang, Pasian in Abraham nang thupha kong pia ding hi, kong lah ding gam ah pai in, kalsuan in, ta kong pia ding hi cih kam a ciam khit ciang, thu tampi tak, Kum tampi tak khit ciang Pasian in tapa Isaac pia hi ven maw. A tapa Isaac hong khangto in ah, Isaac tangval no in ah om ciang, Pasian in ah na tapa tawh kei hong bia in ci-in ah a nget ciang a tapa Isaac tawh pai in ah Moriah mual tungah Pasian bia dingin ah, a tapa ngiat tawh, Isaac ngiat tawh Pasian bia dingin ah Abraham hong kuan hi. Tua munah Pasian in tuutal khat tawh Pasian in biakpiakna tau bawlsak in ah, a tapa that dingin ah kithawi laitakin a nungta Pasian amah le amah a kisik hi. Tua munah mualtung, Moriah mualtung ci-in ah, mualtung Pasian, mualtung bekah Topa in um hi, mualtungah Topa amah le amah a kisik hi ci-in ah hong um uh hi. Tua khit ciangin ah bang um lai hiam cih leh, dena i gen, hua Israel mite a makaipa Moses Sinai mual tungah Pasian in thukham pia hi ven maw. Tua mualtung bekah Pasian umpihna, Pasian hopihna um hi ci-in ah um uh hi. Tua ciang hun pai toto in ah, kamsang Elijah te hun leuleu ciang, kamsang Elijah Pasian in zang in ah Karmel mual tungah Baal kamsang 450 teng that hi ei guai. Baal kamsang 450 tungah gualzawhna a lakna in Karmel mual tung hi ci-in ah, mite le amau minam bek hi loin a kim a pam a teng minam dang tampi takte le a galte uh Syria ten zong um uh ahih manin mualtung bekah Israel mite Pasian in umpih hi, gualzawhna pia hi ci um uh ahih manin, mualtungah a sim uh ciang Israel mite Pasian in Syria te khut sung panin ah galzawhpih hi ei guai. Galzawhpih in ah a lamdan dan, a galte tam cih taka a tam a galte pen amau ahi a le bang ci ta, keel honno nih tawh bek kibang ci, a galte tawh tuat uh ciang maw, a galte tam cih taka a tam zeizai pen Pasian in tuate sung panin ah gualzawhpih hi ei guai Israel mite. A lamdan dan a gualzawhpih dan, i hun sau to kha le tam gen kei, tawmcik khat lep nuam ing in ah, bangci banga gualzawhpih hiam cih leh, kamsangpa Elisa zang in ah, hua a galte a mit teng uh tawsak, a mit teng un khua musak lo in ah, tua lam a pai kei un ci-in a paipihna lam a tun uh ciang Samaria khuapi, Israel mite khuapi Samaria kumpipa kiang tunpih mawk e. Tua lai a tun uh ciang Pasian kiang thu ngen in ah a mit teng uh kihongsak in ah, a gal teng khempeuh, a tam miaimuai a gal teng khempeuh an vak zihziah in ah gilvahsa a, kumpipa kiangah, kumpipa in i that dia ci-a a dot ciangin ah, kamsangpa in that lo ding ci-in ah, a gam vuah a gal teng khempeuh gilvahsa, amau that dinga pai teng pen gilvahsa in inn lam zuansak kik zen mawk hi ei guai. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah i nuntakna sungah ei teng zong tua dingin ah Topa in deih hi. Topa in minthanna tang ta hen. A thumna, thulu thumna bang gen nuam i hiam cih leh, mualtung bekah a gualzawhpih Pasian hi lo a, zanglei-ah kuam sungah zong a gualzawhpih Pasian hi cih gen nuam hang. Tua in ah bang hiam cih leh, Israel mite Syria kumpi Benhadad in ah, Benhadad in a sim ciang, dena mualtungah a gualzawhpih khit ciang, mualtung bekah a zawhpih Pasian hi ei ci-in khuakhal hun tun ciangin ah zanggamah hong sim leuleu uh hi ci ei guai. Kumpite Masa lian 20 a neu 26na panin ah, khuakhal ciangin Benhadad in Syria-te khawmin Israel mite a sim dingin Aphek ah a kuanto hi. Tua ciangin Israel mite kikhawmin laman kiguan a, amaute a do dingin a kuan uh hi. Israel mite in amaute mai-ah keel hon neu nih bangin giahphual sat uh a, Syria-te ahih leh gam sung khempeuh dim uh hi ci. Tua lai-ah guai a neu 28na sungah bang kimu thei lai hiam cih leh, tua ciangin Pasian mi khat a nai-ah hong pai-in Israel kumpipa kiangah, Topa in hih bangin ci hi: Syria-te in Topa pen mualtung Pasian hi a, amah pen kuam sung Pasian hi lo hi, ci uh ahih manin, hih a lian mihonpi khempeuh nangma khut sungah kong pia ding a, keimah Topa ka hihna na thei ding hi, ci hi, a ci hi, ci. Guai, Syria mite in Israel mite pen Pasian in ah mualtung bekah gualzawhpih hi ci-in ah khuakhal hun ciang hong kuan ngeingai leuleu in Israel mite sim dingin ah hong kuan a, zang sungah zong kong umpih veve ding a, na galte kong zawhpih ding hi a ci i biak Topa hi. Halleluiah. Tua Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni-in nu le pa, sanggam u le nau, i nuntakna sungah mualtung a bang ahi, i haksatna mual zahin a let laitakin zong hong umpih Pasian hi a, kuam sungah haksatna, galte Syria mite mualtungah a sim mah bangin a kuam sungah, zanglei sungah a sim ciangin zong a gualzawhpih veve Topa in i nuntakna sungah khat veivei ciang haksatna om kha ding, leitung mihing ih manin ah lungkhamna om kha ding. Ahih kei leh i nawhkhak, i khat peuhpeuh i tapidaw nuntakna sungah i phutkhakte hangin tuni-in ah lungkia lo ding hi hang ei guai. Israel mite mualtungah a gualzawhpih Pasian in zanglei-ah zong a gualzawhpih i Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Nang le kei zong i biak Pasian, a nungta Pasian in koi mun koi mun ah om ta leng, mun khempeuh ah hong tonpih, hong umpih den i biak Topa hi. Zan nitak a kikhawmte in thei ding hi ve hang maw guai. Zan ni Sia Khual in gen in ah news sungah bang thu om hiam cih leh, i tenna gam US le Iran kikapna i zak tek mete guai. Siapa'n zan ni a lim ah hong pia e. Galkap bupa ci ziau ni, vanleng hawl nihte lakah khat a suakta, a suakta lo pa ci leng lah suakta veve mete. Tua gal vanleng tawh kia ei guai. Nai 30 le nai 8 sung tawntung zikhel lakah um ei guai. Tua lai-ah Topa hoih hi ci hi ei. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man Topa in honkhia mawk e. Lametna khat zong um nawn lo ding. Ei hi leng bang i ci tam guai? Topa hoih hi i ci tam, ahih kei leh Topa hong honkhia dih ve ci kha ding hi hang ei guai. Tua lai-ah gal a kim a pam ah gal tampi tak, Iran kumpi in bang ci ta, tua mipa a mu peuhpeuh dollar 60,000 pia ding ci zen mawk e. Tua ahih man mi tampi takte in hanciam in zong ngeingai ding. Tua kawmkal ah a honkhia Pasian hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Topa hoih hi ci veve hi. Halleluiah. Tunin tua mah bangin i nuntakna sungah guai, Topa hoih hi ci ci ni ei guai. I um umna hong umpih den i biak Topa ahih manin, i dinmun tel, i hihna khempeuh hong thei i biak Topa ahih manin, Topa hoih hi a cici thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A thulu lina le a tawpna ah bang gen nuam i hiam cih leh, Pasian pen mun khempeuh ah a om Pasian ahih mah bangin, Pasian in ei mihingte i gamtatna khempeuh hong mu-in hong thei den Pasian hi cih thu gen nuam hang ei guai. Hong tel mahmah Pasian hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Dena i sim Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Late lai-at pan Late nambat 136na sungah, nangmah a pelh dingin koi-ah pai ding a, nangmah a omna panin koi lai-ah taikhia ding ka hi hiam? Vantungah kahto leng tua lai-ah nang na om ding a, leinuai misite gamah lupna bawl taleng zong tua lai-ah zong nang na om veve ding hi. Leimong pek ah lengin tuipi mong pekah om taleng zong tua lai nangawnah nangma khut in kei hong paipihin na khut taklam in kei hong len ding hi, ci Topa in minthanna tang ta hen. Tua hi nu le pa, sanggam u le naute, koi mun koi mun ah om taleng, bang dinmun bang dinmun ah om taleng, hong nusia ngei lo Pasian, eite tawh omkhawm den Pasian a neite hi mawk hi hang. Pasian ompihna pelh, Pasian i hopihna za a a lehtai kua le guai Lai Siangtho sungah Jonah hi zen ei guai. Jonah Pasian in a hopih in ah, Nineveh khua a um Pasian thu um nai lo mite kiangah gupkhiatna thu gen dinga sawl. Jonah in ah Pasian busim nuam in ah koi lamah tai hiam cih leh Tarsis lamah a pai tembaw, a lehtai ding tembaw zui in ah hong pai hi. Pasian in a upna thei veve, Koi mun koi mun ah lehtai ta le mun khempeuh ah om Pasian ahih manin Topa in a omna mun panin ah ngapi zangin ah sun thum le zan thum le tui tawh ah Topa sungah hotkhiatna om hi ci-in ah a phawk ni ni-in ah Topa in ngapi sawlin leikeu munah pai-in Jonah in, Jonah lokhia hi ei guai ngapi. Tuni-in nu le pa, sanggam u le nau, mimal kim khat ciat Jonah bangin ah Pasian busim nuam khawng i om kha tam? Pasian upna lam, Pasian sawlna mun lamah pai loin ah a lehtai i om kha hiam? Topa in i um umna hong mu, tel cih taka hong tel i biak Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. I gamtatna, i kampauna, i sepna, i bawlna, i hihna khempeuh hong tel, hong umpih den Pasian hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Nung kha sawn, February kha 22 ni-a i thugen a thei lai om tam thei lo. Pasian pen mun khempeuh a om Pasian hi mah ei guai. Mun khempeuh a omin, tua dena i gen mah bangin a hun khat sungah mun tuamtuam a om den Pasian, eite hong umpih den Pasian hi mah hi. Ahi zongin a maw guai, a tuam vilvel a Pasian umpihna khat um e. Tua munah thupha um hi ei. Tua pen a mailamah gen ni a sau in ah, tua bang gen nuam hiam cih leh nung kha sawn, February 22 ni-a i hun zat ah bang hiam cih leh, Pasian in ah Daniel i lawmte, Shadrach, Meshach le Abednego te bang ci ta, meilipi sungah kumpi in a khia, kumpipa in a galkapte khiasak, tua meilipi sungah ama umpihna, a tuam vilvel a Pasian umpihna kilangsak in ah meilipi sung pan Pasian in a honkhia hi. Pasian umpihna um gai ei, i vekpi in ah Pasian umpihna om ei, mun khempeuh ah Pasian umpihna om ei, Pasian mun khempeuh ah om mah ei. Ahi zongin ah, Mangmuhna a lian 3 a neu 20na sungah bang ci hiam cih leh, kongkhak kiangah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah bang ci ta, an ne khawm, tui dawn khawmin amaute tawh ka om khawm ding hi, a ci i biak Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Mun khempeuh ah om mah napi-in i lungsim kongkhak hong kei in ah, amah tawh kikhawlkhawm kei, i lungsim kongkhak hon kei leh ei sungah a na lamdang sepna kimu thei lo ding hi mawk e. Tuni-in thu um mi nu le pa, u le naute, Pasian um ei, mun khempeuh ah om mah ei. Dena i gen galkap bupa in Pasian umpihna thei ahih manin ah, Pasian hoih hi, Topa hoih hi ci ahih man Topa in honkhia takpi mawk e. USA gam kumpi zangin ah Topa in honkhia kik. Tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian umpihna lamdangte mimal kim khat ciat tungah hong kilang ta hen. Tua khit ciangin ah nungkal in ah thawhkik ni dawn hang ei, mite guai i gensa dan mah a. Tua munah thawhkik ni tangthu sim leng ci ni in ah, thawhkik ni thu lungdamna Mate, Marku, Luka, Johan teng in ah genin, Luka i genna sungah, Luka a lian 24na sungah bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu a thawhkik khit ciang nungzuite nih Emmaus lampi ah hong pai ci hi ei guai. Emmaus lampi ah nungzuite nih hong pai in ah khualzin lam pai khawm in a om ciang a thokik Jesu Khrist thu kikumkum uh hi ci hi. Halleluiah. Tua kikum uh ahih man Jesu Khrist tua munah kilang hi ve aw. Topa in minthanna tang ta hen. I nuntakna sungah Pasian thu lungngaingai, tukum i thulu siapan bangte lei ta guai. Late nambat 1 tang 1 pan ta, Late nambat 1 sung ci ni. Tua hi in ah, tua Late sungah bang ci hiam cih leh hong sim tektek lai ning ei guai. Khial kha leng. Late nambat 1 tang 1na ah, mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi ci. Tang 2na ah, ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Topa in minthanna tang ta hen. Sun le zanin Topa thu a ngaihsunsun mite mi nuamsa ci ei guai. Amah pen luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi ci ei guai. Thawhkik ni khit a thupiangte, Emmaus lampi a pai khualzin mi nih, nungzui mi nihte in Jesu Khrist i thawhkikna thu a kikupkup uh ciang, Topa Jesu a kilat mah bangin i nisim nuntakna ah khualzin bangin ah, i nisim nuntakna khualzin bangin ah lam pai in ah i um laitakin a nungta Pasian thu lungngaingai in ah i kikholhna ahih kei leh khat bek i umna zong a nungta Pasian thu lungngaihna munah Topa umpihna lamdang kilang hi. Topa nasepna a tuam vilvel in ah kilang hi cin tunin a thakin ah gen nuam hang. I nisim nuntakna sungah Topa thu a lungngaingai, Topa thu a ngaihsunsun mimal kim khat ciat i theih nangin a thakin ah i kihanthawn nuam hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Israel mite, Judah minamte mah bangin ah mun khat bekah a um Pasian, amau gam bekah a um Pasian, mun mualtung bekah a umpih Pasian ci-in a omte hi lo hang a, mun khempeuh ah a um Pasian hi-in, mun khempeuh ah um mah napi-in lungsim kongkhak a honte tung bekah Topa kilang a, ama umpihna a tuam vilvel in ah a kilatna mun in, ama thu lungngaihna mun le lungsim kongkhak a honte tungah Topa nasepna lamdang kilang a, tua munah thupha um hi ci-in tunin a thakin kihanthawn nuam hang. I nuntakna sungah mimal kim khat ciat lungngai ni. Nu le pate, tukum 2026 kum thawhkik ni dawn khin hang ei guai. Thawhkik ni khit a thupiang dena i gen mah bangin Emmaus lampi a khualzin mi nihte, nungzui mi nihte mah bangin ah i khualzinna lampi leitung i nuntakna hun sungah a nungta Pasian thu lungngaingai in ahi leng Pasian in ama nasepna lamdangte hong musak ding a, mailamah i kigen ding um mah bang Pasian umpihna, Pasian a tuam vilvel a ompihna munah thupha um hi i cih mah bangin ah tuni in ah Pasian umpihna lamdang mimal kim khat ciat tungah a thakin ah hong kilang ngiat ta hen. Tuni in ah Pasian ngah kammal tawh hanthotna mun khempeuh a om Pasian hi ci-in ah i genna tungtawn in ah tuni gen dingin ah tua teng ci ni in ah, worship makaite a tungah hong kahto in ah Pasian min phatna la, sit nei lo mete dena worship sunga i sak Pasian min phatna la sakhawm ding hang a, a tawntungah hong umpih den Pasian hong itna tuni in ah a kiam ngei lo, cikmah hunah a kikhel ngei lo, sit nei lo Pasian, hong itna it tawp lo a hong it den Pasian ahih lamte phawk a, mun khempeuh a om mah napi-in lungsim kongkhak i hon ni ni ah eite tawh nasem khawm, an ne khawm, tui dawn khawm in ah ama nasepna lamdangte eite tungah hong kilang pan ahih lamte phawk a, tuni mimal kim khat ciat i nuntakna sungah a nuntakpih thum mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Mipi i vekpi in a dington Pasian min phatna nei ni. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Cidam takin innkuan zang tu in kal khat sung tawntung ka maban ciat uh cidam in Topa zong thei in, mai kal tu bang hun in zong hi ci bang biakpiakna a nei kik thei dingin mimal kim khat ciat tawh om khawm inla thupha hong pia ta in. Tunin hih munah biakpiakna a lui thu um mi mimal kim khat ciat hi zongin, online panin kikhawm thu um mi mimal kim le Salom pawlpi mimal kim khat ciat tungah nisim i nuntakna sungah hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo, eite tawh tawntung a hong omkhawm den Pasian ahihna mimal kim khat ciat tungah hong kilat theih nangin, i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho umpihna tonpihna thupha in tu le a tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung